Mau. Kayaknya si Ino sama si Aji lagi ngadu cupang tuh. Yuk kita samperin. Oke. No, ini lo beli berapa, No? Beli 15.000, Ji. 15. Ini yang lo bilang jagoan. Ngapa, Ji? Emang mau diadu? Emang lo berani lawan cupang gua? Ayo. Ntar gua ambil baknya. Kayaknya Bang Inu pengen ngadu cupang dah sama Haji. Aku ikut ah. Dan, no. Apaan sih, Dik? Ono, Dan. Apaan, Dik? Ono warung teh mala. Iya, kita beli es. Ah, lu mah ada-ada aja, Dik. J, lihat nih, J, cupang gua. Ini, J, ikan aku. Cupang lu bagus amat, Gas. Beli berapa, Gas? Nggak tahu, ayah gua yang beliin. Emang ikan lu mau diadu juga, Gas? Coba aja. Gas, ini mah nanti domain ayah lu, Gas. Enggak, aku udah bilang. Ya udah, gue yang lain. Ini jagoan gua. Kayaknya jagoan gua menang dah. Ah, cupang lu payah, Ji. Belum, No. Tunggu aja. Ah, saya nih cupangnya. Coba cupang aku. Kok lama amat ya? Sabar, Ji. Woi, gua ikut dong. Woi, Ji, kok lu ngadu-ngadu cupang, Ji? Emang kenapa, Dan? Nggak boleh lu, Ji, ngadu-ngadu cupang. Ji, ntar gue bilangin Pak RT lu cupang diadu-adu. Emang apa, Dik? Yang nggak boleh itu kan diadu. Kan cuma ngadu cupang. Ntar ada undang-undangnya, gue bilangin Pak RT lu. Hah? Ada undang-undangnya? Iya, Ji, ada undang-undangnya. Jangan nakut-nakutin. Ah, masa ada undang-undangnya? Serius, Gas, lo kagak percaya? Gua telepon Pak RT nih. Jangan, Dan, jangan. Jangan telepon Pak RT, jangan. Ya udah, Ji, enaknya kayak gimana nih? Ya udah, Dik. Nggak usah laporin gua ke Pak RT, Dik. Ya udah, Ji, ini semua cupang gua sita, gua sita, gua sita daripada lo gua bilangin ke Pak RT. Hah? Hah? Disita? Ya udah, nih cupang gua bawa dulu ya ke Pak RT. Jangan, Dan. Yuk, Dik. Jangan, Dan. Ya elah, cupangnya makin dibawa lagi. Lagi enak-enak lagi cupang dibawa. Nasib, nasib. Lu sih, Ji, pakai ngadu cupang. Ini juga, Gas. Kan yang ngajakin, Ji. Emang ada undang-undangnya ya ngadu cupang di RT? Yaudah, nanti gue WhatsApp Pak RW. Benar nggak sih ada undang-undangnya? Dan emang ada undang-undangannya di Pak RT? Kagak, Dik. Bocah dalam gang selalu banyak ulahnya si bonang, si bocah cerdik yang sering buat masalah. Si Bonang and Friends, ada aja ulahnya. Si Bonang and Friends sering bikin Dan, ketawa. Nggak ada undang-undangnya. Nggak ada undang-undang, nggak ada undang-undangnya.